Turabahaye ikaze mwese mudukurikirana ku rubuga rwacu Jairos Media, urubuga tubagezaho amateka y'abakristo baho hambere. Abatarafyonda subscribe, gerageza mubikore kugira tugire imbaraga zo kubagezaho ibiganiro. Rungikira n'abandi kugira ibiganiro tubashikiriza n'abandi babironke. Uyu munsi tugiye kuganira amateka akomeye cyane yigisha umuntu wese yamenye Imana. Tubasabe mwumvirize aya mateka, uyohereze n'abandi. Uyu munsi tugiye kubashikiriza amateka y'indirimbo 124 mu gitabo ca rusange, igitabo cyo guhimbaza. Ni indirimbo ifise amateka akomeye cyane. Iyo ndirimbo ku batayizi ivuga iti: nimpore mu mutima wanje. Ni indirimbo y'124, indirimbo ifise amateka akomeye rwose, yanditswe n'umuntu w'umucuruzi akomeye. Ni indirimbo tugiye kuganira kuri uyu munsi. Muhawe ikaze ku rubuga rwacu Jairos Media kugira ngo mudukurikirane. Duhaye ikaze abakristo bose bari mu mihingo itandukanye kugira ngo bashobore gukurikirana indirimbo y'124 kugira ngo dukurikirane amateka yayo. Mbe iyi ndirimbo ninde yayanditse? Iyi ndirimbo yayanditse kubera iki? Muhawe ikaze mwese kugira ngo mukurikirane ibiganiro vyacu. Kubwanje kubaho ni Kristo, kandi 124 yanditswe n'uwitwa Horatio Spafford 1899. Spafford yamenyekanye nk'umucuruzi akomeye cyane muri Chicago muri Amerika. 1871 Spafford yandikiye inshuti ziwe yuko yumva ko amerewe neza bivanye n'uko yari ameze muri icyo gihe. Yari afite umugore afite urukundo, umuhungu umwe n'abakobwa 4 beza. Spafford, umucuruzi akomeye cyane, yari afise ihinguriro, kampani ikomeye iteye imbere. Ko Yesu yabonye ko yari afise ubutunzi bwinshi cyane. Ubuzima bwiwe bwari ubuzima bw'umunezero, urukundo, amahoro, n'umugore we yitwa Anna n'abana biwe 5. 1871 yapfushije umwana wiwe w'umuhungu. Ariko agandarira umuhungu wiwe itariki 8 z'ukwicumi 1871, hari kuwa Mungu sande nk'isaha 3 z'ijoro. Umuriro ukomeye wadutse muri Chicago. Uwo muriro bawuhaye izina Great Chicago Fire. Mu mutima wanje kuko Yesu. Intandaro vyavugwa ko uwo muriro wavuye mu ruhongore rw'inka Spafford yaratunze. Inka yakomye itara ryakishwa na peteroli yahora mu ruhongore. Umuriro uraduka uyigiza ubutunzi bwose bwa Spafford. Hapfuye abantu benshi muri ico gisagara ca Chicago, bivugwa abantu 300. Bituma abantu 100,000 baho muri Chicago babura amacumbi, babura aho baba bivuye kuri uwo muriro.
Spafford yatakaje ubutunzi bwiwe bwose. Umuganga wa Spafford yamuhanuye ko yofata akaruhuko n'umuryango wiwe. Yaciye ategura urugendo rwo kuja mu Bwongereza kuruhuka. Mu gihe yiteguye kugenda, yakiriye telefone ikomeye cyane ijanye na bizinesi aho muri Chicago. Vyatumye Spafford asivya urugendo rwiwe, acabwira umuryango wiwe ko bobo botangura imbere nyene akazobasangayo mu Bwongereza. Bafashe urugendo bava Amerika baja mu Bwongereza bakoresheje ubwato. Ubwo bwato bwataye inzira bwinjira mu nzira y'ubwato buvuye i Burayi, kandi ubwo bwato bwariko buriruka cane. Umugore wa Spafford abonye ko hagira habe impanuka, yaciye atora abakobwa biwe 4 arabapfukamika barasenga. Abakobwa biwe bari Annie, Maggie, Bessie na Tanita. Uwo mugore arasenga ngo Imana ibafashe muri iyo mpanuka. Umugore yarasenze ngo Imana ibafashe muri iyo mpanuka canke ibahe kwihangana muri iyo mpanuka. Ubwo bwato bwakoze impanuka bigonganye n'iyindi, yica abantu 226 harimwo n'abakobwa ba Spafford. Abantu bari mu kato gatoyi babonye umugore yafashe ubwato bwakoze impanuka ariko yenena mu mazi. Bafashe ubwato baca baramurokora, niwe wenyene yarokotse. Umugore wa Spafford abana biwe bose barapfa. Spafford yakiye ubutumwa bw'amajambo 2 gusa avuye ku mugore wiwe: Saved alone, narokotse jenyine. Spafford yaciye afata urugendo rwo kuja mu Bwongereza aho umugore wiwe ari. Bari mu bwato bugenda, uwo bari kumwe yabwiye Spafford, turegereje ahantu abakobwa bawe 4 bapfiriye. Spafford aho yobabaye yaciye yuzura amahoro menshi atari bwaronke. Muri uwo mwanya yabwirwa iryo jambo, yiyumvisemwo amahoro menshi. Yiyumvisemwo ari kumwe n'abakobwa biwe 4, aho yorize yararyohewe. Aca yiruka kuraba varize yiwe, atora urupapuro n'ikaramu, aca atangura kwandika amajambo dusanga mu ndirimbo y'124 yamururutsemwo bwa bushugwe ayo majambo mu mutima wiwe. Ubu n'amahoro umutima wanje, kuko Yesu yankijije, kandi hari ikintu yanyigishije, nuko ntakwiye kwiganyira. Nimpore mu mutima wanje. Satani iyo anteye akandasa imyampi, numva mfise ikindemesha ko Yesu yabonye ko ntokwivuna, aranyigura, arancungura. Ivyaha vyanje vyarabambwe ku giti, si bimwe gusa ni vyose, sinkibitwaye yarabinduhuye.
Imana ishimwe, haleluya. Noneho ku bwanje kubaho ni Kristo, kandi singitinya gupfa. Urupfu narwo ruzombera inyungu. Yesu yanyujuje amahoro. Bagarutse n'umugore bavuye mu Bwongereza, bari bakikijwe n'abagenzi n'imiryango. Umwe mu bagenzi biwe yaraje gutanga imisuhuko kubaremesha, yitwa Chris, umuhinga mu vyo kwandika no gucuraranga. Yumvise amajambo y'iyo ndirimbo ya Spafford, yaciye akora umuziki w'urwo ruririmbo. Aca akora ururirimbo rwitwa Nimpore, Nimpore, Nimpore mu mutima wanje. Muri ano mateka wiziki, hari benshi badukurikiye baciye mu bigeragezo. Ihangane usenge, ukomere, ntugwe, ntiwiganyire nk'uko Spafford yabikoze. Turabahaye ikaze kandi kugira ngo mukurikirane ibiganiro vyacu. Muhejeje kumviriza amateka y'indirimbo 124. Ushobora kuyisangiza abandi bakristo kugira ngo bamenye amateka y'iyi ndirimbo. Mu gihe tuba turiko turayiririmba, tumenye n'uwayanditse, tumenye n'amateka kugira ngo iyi ndirimbo iboneke. Turabahaye ikaze, shishikara gukurikirana ibiganiro tubashikiriza. Ushobora kugira komantere ukatubwira indirimbo mwipfuza ko twobasigurira, indirimbo mwipfuza kumenya amateka yayo. Ushobora kutwandikira muri komantere hepfo ukatubwira ati kugira ngo dushobore kubasigurira indirimbo ziri mu gitabo ca rusange. Turabahaye ikaze cyane kugira ngo mukurikirane ibiganiro vyacu. Ibiganiro tubagezaho ni ibiganiro kugira ngo bishishikare kutwubaka mu rugendo rwa gikristo turimwo. Yesu abahezagire, abane namwe cyane, turabakunda.